Lokal. Patsyo ni Governor Cecilia Araneta Marcos sa babaan iti skill kana kabaulan dagiti agtutubo ket adung oportunidad ti sumangbaya. Iti panangibagi ni Provincial Board Member Hanson Chua iti gobernadora kabayatan ti panaglukat ti Provincial Skills Olympics. Inbatad na adakkel ti potential dagiti agtutubo tapno lalo ang mapasaya at ti panagbiag kan may payan-pay ti naruway nga oportunidad iti panagtrabaho. This event is not only a competition but a celebration of the boundless potentials of our Ilocano youth. The provincial government continues to invest greatly in programs and initiatives that empower our agtutubo. Our governor firmly believes that the Ilocano youth carries the capacity to lead, to innovate, and to inspire positive change in our communities. Maina ikitira ito in panamnama ti 𝐿𝐾𝐓 distrito babaan ti panangidaulo ni Congressman Sandro Marcos as isusuporta iti anyaman na kasapulan ti testa karunaan na iti training dagiti agtutubo tapno mas maasapay iti kabaulan dagitoy. Kunana, masiguro dagiti skills itunggal maysa kat mayan nato piti trabaho dagitoy babaan na ti tulong ti testa. You represent your school and training centers, but more importantly, you represent the future of Ilocos Norte and our bagong Pilipinas. Each of you has spent hours training, participating, and improving your craft. That dedication alone is already something to be proud of. Dahil sa inyong kayang-kayang galing, kanya-kanyang galing, lahat kayo panalo na. Kabayatan na narugi di Kalman Marso 17 ti umuna nga aldaw ti Provincial Skills Olympics a pagbibin na lubalan dahiti agtutubo ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I FM.